Loma li kesî meke li nefsê xwe bike. Eyuha l-ixwe, Caa Cibrîl ila l-Hebîbî Muhemmedin aleyhi selatu we selam. Qal, Ya Muhemmed, Allahumma salli ala seyyidina Muhemmed, Îş ma şi'te fe inneke meyyit. Çiqas li dinyayê îş bibî ya Muhemmed kê soxiyek bimire. Soxi xwe talê xwe mirin e. Wehbib men şi'te fe inneke mufariquh. Ji kê hez bike hez bike, tu kê teşîkî. În ehbebtel male setufariqul mal. We în ehbebtel ewlad setufariqu ewladek. We în ehbebted dunya setufariqud dunya. Ji çi hez bike dikê deşêkî, We'mel ma şi'te fe inneke meczîyyun bih. Çi karî bikî ser wî karî kê hesê bibinî, We'mel ma şi'te fe inneke meczîyyun bih. Eyyuhel îxwe, sualun etrahuhu ala nefsî we aleykum, Limâzâ nekrehul mewt? Limâzâ nekrehul mewt kethîrun minen nâs îllâ men rahime Rabbî. Pir hene şûrê mirinê dê li ber min meke. La tuhaddithûnî anil mewt limâzâ? Sebî çi? Li'ennena ammarnâ dunyâna ve xerrebnâ âxiretena. Ellezî yekrehul mewt li'ennehu ammara dunyah we xerrebe axireteh. Ewî ku şûrê mirinê hez nake li ber bikî, li'ennu wî dunyayê xwe şîn kirî axiretê xwe xerab kirî. Yeqûlullahu celle fî ulâh, Qul innel mewtellezî tefirrûne minhu feinnehu mulaqîkum. Ya bne Adem, ew mirinê ku tu hez nakî şorê wê mirinê li ber te bibe. Ew mirinê ku tu kê ji ber birivî ji ber mirinê riv nabe. Taliya te tu kê werî huzurî min e. Ahin el mewt ah. Ahin lew ne'lem heqîqetel mewt. Lew şe'erna biha min e'maqî qulûbina leyse bi esma'îna. Ku me heqîqetê mirinê zaniba, di dilî me keta ne di guhî me keta, wellahî letexeyyera haluna min halin ila hal.